Aprangsi radio karju ke do anarara phansita me nilihin pen kardom pajeriglo. Pini nilitowar pialong ke dam ka chere nangji mate road safety aputhaksi thanponjia phansi chisik ponlo. Motor gari ke vegatum towar pialong ka chere nangjia ronatang pinang ando laswang bong pen towar chekok mate damproal. Traffic aron ke kroy motor ke ve kapang le nangji la pen kachingkoi pen kachipajok nangji aphan kinang sot. Asona mung kaching thang nangji doan ching thang vek nangji la pen ke kroy nangji ason kroy vek nangji la soang bong pen kachikoba phutup mate helmet seat belt kaching thang motor vek boma hud araki mate kangri kangkrang avede nangji mobile chingki kedet nangjia lapen dampro along tarpang thek ki pi hai hoilang si motor ke ve katum kroivek nangji akeng pen kedam atum sitame towar pi along kapanong tang atowar so mate footpath along si dam nangji motor ke vek atum le punon keng pen kedam atum le punon ki sui nangji puang deng ki bi along sui nangji ajo apora hot peri kaching thang chechardak mate klardak apea resi chingthang nangji athe ajo kangting apora hod motor ame pen kapang thek joyke nangji motor kevek boma hod iphi eprang erep erai chelang pame nangji motor hejan kachipek lapen dampro along mithang kedam nangji towar chipang thek joyke nangji rong supi pulote dampro along ameke air lapen ameke lir ketar doji ameke air do tike elong adimsi pasang ver nang po lapen ameke lir nang ke klang ansi arona teng pen dam nang po lasi traffic atum kapin chong aron ke kroy nang ji doan kroy vek nang ji lahenlo towar pialong kachere nang ji aron Kithur mi ariso atum dang pli dang thom dang ni le punon thang bak be pen kapachat la pen kaching bai pen pran ki chepadam atum tadolo benang anatum ke traffic aron kachini ne pen motor hijan kachetong tado sonthot si kangri kangkrang pen ki ve katum kaching koi pen apran kachepadam alam ke chethan si jok plot lo motor ki vek boma hod akaprek alam matha dam de det nangji steering ot tanglo pulote eprang iphi erep erai kopima ke do hala hai si chelang nangji kevek boma hot kachelem hai hoya bang pavedet nangji lasi kevek atumta kaiketa serai dai nangji lapen dampro along traffic atumta aron kapinchong atengsi kaiketa ke kroi pame nangji lahai kado ka ve traffic aron jongsi kroi pamithek pulote towar pi lapen dampro along hai hoi sitame chere thekpo government na hin pen keve katuma phan pinang anaron atang kapinchong tang dolo la kapinchong tang aron dokok aphita aron kar kanbor I henlo kali kalang akisung ke phonang aron dokok aphi aron kar kan atuma phan kangsai pen adai areng kitunang le hemrit long le phelang kachipadoi nangta dolo puson jongsi traffic aron arkan bom pulute hamphang along kewang ji arni ke mesen ang thek kalidet ji lasi keve katum traffic aron ke kroi henlo towar pi lapen dampro kachere mate road safety akemang kichun jiang thek aron ateng pinchong data phi towar ajak kedam atum aphan kachere nangji penchenglok ason tin kenang ji aputhak ardi ki pi henlo keve katum ke kroi nangji pirthe thak UNO hin pen towar kacherai kom ji lapen kachere nangji aputhak ningkan suri hinira thongkep aningkan angbong pirthe adang pi atowar ajak along kachingkoi pen kithi lapen arenga hu keso aphai kapajum mate asayang dengke dengpon apharman phokep an kapajum jia puthak kapaman pon dolo kapa phi hup lapen chejar muchot adera tumaphan RDPC UNO towar pi kacherai kom
apuru UNRSF atowar pialong kachingkoi pen keso kiun e atumaphan kapajok jia puthak kachesong pon laki keve katum traffic arona teng pen helmet seat belt kaching thang kejok wan pen kevek nangji motor vek boma hod mobile kelem ledet ji lapen arakia hormu kirim ledet jia phansi kachuningri padopon motor gari kevek pen kachingkoi pen honghap hongru tekok tiki keman pen aphai sitame bat pikhangjang lo lata WHO mate World Health Organization pen pangdak ponlo towar pialong kahalat kedam kewang aron ilitum chini lo pulote munit rong rup hawar hapat along jokra pet po WHO kapangda kateng pulote kithi aphai ke ong angbong ke motor gari pen kachingkoi pen apran kedam pen kithi ke ong ke lata isilo kachingkoi pen tekok tiki honghap hongru aphai ta bat piklo pusi World Health Organization mate WHO ahin pen pangdak pon lasi aron ateng pinchong det aphi towar kedam kachere nangji kenang sot laki keve katum traffic aron ateng pen helmet seat belt chingthang pen aron damlo pulote motor gari kachingkoya bangke aphai jumpo pusi chinidun lahai kadok kawe traffic aron jongsi kroi pamithek pulote towar pi lapen dampro along hai hoi sitame cheri thekpo motor keve katum det kali keng pen kedam matum sitame emithang atowar keng det dam si atowar kapre kanatu dam de nangji lasi emithang jongsi motor gari kevek ta cheri thek pulote towar along kachingkoi abangke jumpo lasi ilitum aphan government ahin pen aron atang kapinchong tang do lo apot ilitum aron ke kroita kenang sot puson aron ar kanbom pulote emithang si akisung kedopo keve katum traffic aron ke kroi henlo kemesenang thek lapen dambro kachire mate road safety akemang ke chonji ang thek kedam kewang hot highway along sitame motor gari kevek abang speed level abang kapanglen abang kenang sot athe highway pulotang te motor gari aphai ke do lasi kevek abang kapanglen hoi pensi vek nangji lapen towar along tar pang thek sitame towar suding ke tar hai hoita thek ponlong towar along accident prone area pu tarpang thek long pen motor gari kapanglen ji labangso angden pulote motor gari kevek abang kapanglen si keme athe lason ke tara dimlo pulote motor gari kachingkoi unaya dimlo pusi than ponlo lahai kado kawe traffic aron jongsi kroi lapen lang pame thek pulote towar pi lapen dampro long hai hoi sitame chere thekpo kardom